Chi si tu, lu veru Missia? Pirchì nun voi parrari? La risposta, oh, a dai! Rispusta dumani. Chisti sunnu i cumanni. Gesuzzu, mancu 'n facci talìa, sulu a sta parti iddu prìa.